Oh, ani school thana time ba wngsi tongkha di. Oh, school phan thana muchungya selermani bagwi. Ani bagwi mai khulkha, school thana time tongkha, dakti chai khe chai thangnai. Khulbaikha, khulbaikha, chaphaidi. Akon ma hinkhe ani time tongkha, ang thangna ko school o. Thangdi akon, kaham khe naithani. Phiya ba waisa ni hai oro thang school o habya lama logo bwrwi rok bai kok sai ta tongdi. Ani bwrwi no se phone khai ma naigra nai, bo ba tini school o phaina da hin. Hello baby, nwng tini school o phaiya da? Phai tongo baby, phai tongo, naising tongdi, ang phai tongo. Baby ba time tongkha, tam ta phano sokphaiya kho no. Time 11ta khana nai tongkha, ta phano sokphaiya kho. Tho, sokphaikha baby, himdi tho, sokphaikha. Tho akon himdi tho. Miya o pora horma swrwngno phaikha norok? Swrwngwi phaikha sir. Bitu khe tamo kunu kok phano saya, swrwng phariya da miya? Sir, ang miya o rwngma bagwi swrwngna jora se manliya sir. Tamo hin? Tongkha de, ang tabukno nini mano phone khai naiya no. Boba miya o thuma busa ma si. 10ta kana nai tongo, mai sana si kaham khe jora manliya, boro room tongbo. Do akon aro gari tabuk. Bitu, nini mano ang ta phone khai kha, nwng tangwi tatal sa. Nodi phachu yang bwskang phaiwi 10 bar achuk buja khai phaidi. Omo le khainang raksa, ang kubuni no, kubuni no sao, ang kubuni khe swrwng phainai. Tamo hin, nodi phatsa phaidi oro. Achuk buja khai miya phano ani gana phano phaidi. Do akon sir. Phaikha sir, sadi tabuk tamo. Nwng bujakna bagwi kisa phano kiriya na, iko. Khwnani simi swrwng phainai khuna tabuk. Ta bahai ma tong? Sir, khwnani simi swrwng phainai, swrwng phainai. Wngkha norokni suti tin simi thangbai sidi. Khwna kaham khe pora swrwng phaibai di. Akon baby, hinkhe ang nogo thangna kho do. Akon thangdi, nwng khwna school phainai de? Khwna phai phano mano, phaiya phano tong mano. Do akon thangkha hinkhe baby. Tata. Mo tabuk nogo thangbo tamo khai tongnai, omoni salai counter o thangwi chuwak nung tongma chawano. Cigarette se ma nung naikhwlanai, lengsukha bwle. Bitu, nwng oro cigarette nung tong? Sorry, sorry, ano maaf khaidi, ano maaf khaidi.